Ndikulandileni abale okondedwa ku lingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 25 Juni 2022. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitilizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti moyo wa uzimu koma wopanda nawo chidziwitso choyenera chimakhala chipweteko. Zambiri siziyenda, ndipo mu usiku wa lero ndi phunziro namba 2 limene likuchokera pa 2 Mafumu 4 ndime yake yoyambirira mpaka ndime ya namba 7. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, mkazi wa mmodzi mwa ana aneneri anafuwula kwa Elisa kuti, mtumiki wanu mwamuna wanga wamwalira, ndipo inu mukudziwa kuti ankaopa Yehova. Koma tsopano munthu amene mwamuna wanga anakongolako zinthu zake akubwera kudzatenga ana anga awiri aamuna kuti akhale akapolo ake. Elisa anayankha mayiyo kuti, kodi ukufuna ndikuchitire chiyani? Tandiuza, uli ndi chiyani m'nyumba mwako? Mayiyo anayankha kuti, mdzakazi wanu alibe kanthu kalikonse koma timafuta pang'ono chabe. Elisa anati, pita kabwereke mitsuko yonse yopanda kanthu kwa anzako, usakabwereke mitsuko yochepa. Kenaka ukalowe m'nyumba mwako ndi ukadzitsekere iwe ndi ana wako. Mukatero mukakhuthulire mafuta m'mitsuko yonseyo, ndipo mtsuko uliwonse ukadzaza muzikawuyika pambali. Mayi uja anachoka kwa Elisa nakatsekera ndi ana wake. Anthu anabweretsa mitsuko kwa iye ndipo ankathiramo mafuta. Mitsuko yonse itadzaza, mayiyo anawuza mwana wake kuti, bweretsa mtsuko wina. Koma iye anayankha kuti, mitsuko yonse yatha. Pamenepo mafuta analeka kutuluka. Mayiyo anapita nakamuwuza munthu wa Mulungu amene anamuyankha kuti, pita kagulitse mafutawo ndipo ukabweze ngongole ija. Ndalama zotsalazo zikakhale zako ndi wana wako. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira kuonena kuti kusamalira za uzimu zokha nkutayirira za moyo wako wathupi kumakupatsa kusautsika ndi kupanikizika mwa njira imodzi kapena inzake. Ameni. Kumakhala ndi nthawi yongokhazikika pa za Mulungu zokha ndi kutayiriratu zokuti anthu amalima kutayirira, zakuti anthu amagwira ntchito kutayirira, zakuti anthu amayira bizinesi kutayirira. Iwe kumangokhala ndi baibulo, mawu a Mulungu, misonkhano. Okondedwa, zimenezi izi zabwino inde, koma zimakubalira chipanikizo mwa njira imodzi kapena inzake. Chifukwa nchiyani? Monga mmene Mulungu adalilengera dzikoli, timati tikapemphera tikachita za mawu a Mulungu kumafunikanso tidye chakudya chimene sichichokera mupemphero kapena mkuwerenga mawu kapena mkulalikirana ayi. Okondedwa, kumafunikanso kuti tidzivala bwino, kumafunika tikhale ndi katundu otithandizira, kumafunika vana vathu apite ku sukulu. Zonsezi okondedwa zimaliranso kuti munthuwe ukhale nzina zokuthandizira. Alipo ena ambiri amene za Mulungu zisazimvetsa kwenikweni. Iwo amanena kuti iwo zawo basi ndi za uzimu zokhazokhazi, motero isatakatakanso kuti apeze zowathandizira. Ndimati ndinene, ukhoza kumachitadi zimene zikoma mbali ina yake idzakupanikiza ndithu, udzasowa ndithu. Tinawo anthu ambiri okondedwa amene kukamba za moyo wa uzimu ayi ndidziphona koma dzosowa, ali ndi zambiri zimawavuta chifukwa chonena kuti zina zake iwo sazichita bwino. Zambuyezi kupanda kuzimvetsa bwino okondedwa zimakupanikiza kwambiri, zimakupanikiza kwambiri. Ndikuyankhula ndi ena pano amene amangokhalira kuphiri nthawi zonse. Okondedwa, kumunda kwawo sapita ukalima. Ndimati ndinene, inde kupemphera ndikofunika kwambiri zedi, koma nochoti mudziwenso nchakuti Mzimu Woyera sakapalira m'minda ya anthu ayi. Mzimu Woyera sakagaulizira anthu ayi. Ntchito iyiso ndi yawekha. Mukumbukire ndi m'Baibulo mwemo mmene muli mawu akuti ndidzadalitsa ntchito ya manja wako. Ameni. Zimafunika kuzipanga balance zinthuzi. Udzitumikira maona mtima,
uzichitanso zokuthandizira kandi kugwira ntchito kandi kupanga malonda kandi kupanga za ulimi, ndipo pakuchita zimenezi uzizichitanso mwaulemu ndi mwauzimu moonetsera ukulu wa Mulungu muzimenezo. Ndi zofunikanso kwambiri zedi. Ameni. Anthu ambiri auzimu okondedwa amene ali ndi uzimu wamphamvu ndithu koma wosatakataka pa gawo la zofunika moyo wathupi amakhala wopsinjika mwa magawo ambiri. Nthawi zina iwo eni amakhala chipsinjonso kwa anthu ena. Ndikukamba ine zilizoona. Anthu ndithu auzimu wamphamvu akati ayime ndi kupantha gospel kumati koma munthuyi koma ndi mpanthi wa mawu a Mulungu, koma ndithu nenetsa satakataka pa magawo ena. Pitani ku nyumba kwake mukapeza zambiri zovuta. Ana wake ndipo amavutika, ndipo munati mwafunsa anawo kuti ana inu mumakondwera kuti muli ndi makolo otere? Mwina nkutheka akhoza kukana kuti ifeyo ayi timasowa zambiri chifukwa bambo wathu mayi wathuwa satakataka natipezera zofunika kuti tipeze makope enieni opita ku sukulu. Timavutika zedi chifukwa iwowo ngakhale kugwira khaso amakanika akuti ngauzimu zedi. Kodi kukhala kwa amatero? Enanso chifukwa choti amangokhalira pa nkhani ya zauzimu zokhazokha zofika nazo pa mulingo, woleka nazo ntchito, wosagwira nazo ntchito, wosasokola kuti akhala bwanji mdziko muno. Amadalira anthu ena nkumangokhala anthu opemphapempha ndi kumafika ponyozetsanso dzina la Mulungu. Mmene amachokera kwawo kalekale ali pa khomo la anzawo achimwene. Mwezi kumatha munthu wamkulukulu kumaneredwa okwatira kale. Yesu alipo apapa. Ndi moyo wabwino umenewo. Kodi mukumpemphayo amatani? Mumuone amapemphera komanso amagwira ntchito namachita malonda kuti pamene akupemphera adzipezeso zosowa za moyo wake na amathandizo ku utumiki monga mmene akuchitira nimo. Inu simungachite chimodzimodzi kodi? Kondedwa ndikapemona mtima pano ena alipo akhala ngati nthata pa galu mmene akuchita ndi anthu ena, koma ndi kumapanikiza anthu ena, kumapanikiza ndi kumaopseza mmavesi cholingira anthu adzi agwirira ntchito iwo akuti adzingokhala. Zauzimu zimukapanda kuzenga bwino zikhoza kubanso ni ulesi zimenezi nakuphani maganizo anu ngati simuzimvetsa. Mudzikumbukira malemba amene anena mawu osagwira ntchito asadye. Ni Bible lidateronso. Usakhala ulenso kondedwa pamene mukuchita zinthu zanu za moyo wauzimu mokhazikika ndi mwamphamvu. Onanso ndi kuti kukhala kwanga kwa moyo wa tsiku ndi tsiku ndikukhala bwanji. Ndizofunika kwambiri zedi. Ndizofunika andi Mulungu amadziwa kuti zimenezinso ndizofunika. Ameni. Okondedwa zauzimuzi zitengeni bwino. Mungamazunzike kapena kuzunzitsa ena pomachula dzina la Mulungu. Muzitenge bwino. Muzitenge bwino kwambiri zedi. Ukakhala ku sukulu munthu zitenge bwino zauzimu. Nthawi yopemphera ikhalepobe, nthawi yowerenganso ikhaleponso zofunika. Osati nthawi imene azako ali mklasi akuphunzira aukawerenga iwe uli bize kumangopemphera waganiza kuti ino udzangozidziwa zinthu zomapemphero. Ayi si choncho. Ife tidzakhozera milako ife. Baba dzichepetseni. Nthawi ya mklasi khali mklasi. Ndipo dzizangenika nthawi kena kamene mukhoza kukhaso ndi nthawi yakupemphera ndi kuwerenga mawu a Mulungu. Mulungu nkukuyankhulani zofunikanso. Nthawi yoti inuyo mukhale ndi utumiki ikhalepo. Nthawi iso ya banja lanu ikhaleponso. Mukhale pansi chezani ndi amayi, chezani ndi banja zikhalepo. Ndi zofunikanso. Mukhoza kukhala alaliki abwino kwambiri koma anthu oyipa kwambiri pa nkhani ya banja lanu. Zotheka. Zitengeni bwino zimenezi. Mayi wanje omanena kuti pakhomo sakhazikika akatere ali kwakuti akatere wapita uko. Mamuno mangokhala yekha ngati ali mphala achimwene. Akazi wanga kodi inde pamene mukutumikira simungakhalenso ndi nthawi yanga ine ngati mamuna wanu timakhala kumonga mapulani anawo atilera bwanji nanga kodi moyo wathupi tiutukula bwanji nyumba muno zitu wotipanga bwanji ineze iwe uli kuthupi ine ndili kuuzimu kwambiri zedi. Amatero mbanso mwano mzimayi kumangochoka 3 days ali kuphiri osatsanzikanso kumangoona amuna ake ungali chitsotso. Izi zikupanikizani mwa njira imodzi kapena inzake. China chake cholakwika chichitika. Zitengeni bwino. Mukapanda kuzitenga bwino za moyo wauzimu zikhoza kubala ndi chovuta. Tawerenga mawu a Mulungu kuonedwa pa 2 Mafumu chapter number 4
pamene pakuonetsa chitsanzo cha munthu woopa Yehova ndithu, wopemphera ndithu, koma adali ndi vuto lina limene pena pake sadazitenge bwino, zinamalira vuto. Mzimayi akupita kwa Elisa, mamunayo atamwalira, koma wangongole zambiri. Munthu mneneri, munthu wopa Mulungu, munthu woyenda ndi Elisa, koma ndithu wangongole mpweche. Mpaka na kufa ngongolezo sabweza. Wanthu nkuyamba kumavutanso mzimayi kuti iwe tsono mzimayi popeza amuna ako adakongola zinthu kwa ine koma sadanibwezere, ndidzatenga ana ako nkasandutsa akapolo. Taimvani nkhani zomvetsa chisoni za munthu amene amatangwanika ndi zopemphera, amatangwanika ndi zinthu za utumiki ndithu, koma mbali nayi adafika poyitayirira, ndipo peza adayitayirira amakhalira moyo wa ngongole, koma chonsecho opemphera. Okondedwa, sindikukuletsani kutumikira Ambuye modzipereka ayi, koma noni ndikukuwunikirani kuti pamene mutumikira Ambuye modzipereka musatayirire zinthu zofunikanso zisamale moyo wanu wathupi, chifukwa mudzapanikizika, mudzapsinjika, kapenanso inuyo mudzakhala chipsinjo kwa ena. Pena pake ndithu zidzakuvutani. Mkuluyu zidamuvuta pamene amangotangwanika ndi zauzimu, koma wosalabada za kunyumba kwake zidampangitsa kuti ayambe moyo wa ngongole, ndi adali ndi ngongole kholophete. Chimunthu chiphona pa za Mulungu, chimunthu chotumikira bwino kwambiri zedi, koma wangongole zambiri, wopanikizika pa nkhani ya zamoyo wathupi, pa nkhani ya ndalama, pa nkhani ya madyedwe, wopanikizika kwambiri chifukwa gawo limeneli adalitayirira, samachita malonda. Tandimvani, mpaka na kufika pomwalira ndi kusiyira vuto akazi wake ndi ana wake. Angongole ndikuyamba kudzamuvuta mzimayi, mayiwe tibwezere mamuna uko uchamateni, mamuna umati inde adali man of God, koma taona ni chipinjo chimene wabweretsa pa moyo wanga chotere. Ayi, mavuto akubwera chifukwa chiyani? Mkuluyi adatayirira gawo lina. Kudafunika kuti pamene amatumikira Ambuye mwamphamvu anafunikanso adzikhala ndi zina zomuthandizira moyo wake wathupi kuti ukhalepo. Kuchita malonda, okondedwa, si tchimo ayi. Kuyamba business yovomereza ndi mawu a Mulungu si tchimo. Kuchita ulimi si tchimo, ndi zofunika kwambiri zedi. Kukhala pa ofesi nkumagwira ntchito monga mudaphunzirira si tchimo, ndi zofunikanso kwambiri zedi zimenezi. Taonapo tifanthu ambirimbiri ngakhale kuntchito komweko amapemphera, amakhala ndi ma lunch hour services zochitika. Mmawa apemphera ku morning devotion, akapemphera masana ali ku lunch hour service, akapemphera madzulo ali ndi ma intercessions. Kumatheka ndithu kupemphera kotsindika ndi kwa mphamvu, uku ntchito yonse ikugwiridwa pamwezi, nkumapeza ndalama, nkumadzisamalirira madalitso Ambuye, zochitika zimenezi. Osafika pa mulingo ngozitayirira ayi. Mkuluyu adazitayirira, ne ukazitayirira zimakubalira tsoka ndithu, chimakhala chipwereko magawo ena. Taonani, adakazunzitsa banja lake. Ukuganiza kuti anthu amayankhula bwanji kuti akafika mpaka na munthu ne kuti inepo ulibe kana kalikonse iweyo ndithu ndimbambatira ndidzatenga ana ako nkasandutsa akapolo. Ana ndani? Ana man of God, kukasandutsa akapolo. Mukudziwa chani abale wanga? Anthu ambiri amene adafika potayirira pa nkhani ya zauzimu panopa akunyeza zina la Mulungu ndi anthu amene akungopemphapempha, ndi anthu aja amene akumanamizira Mulungu, ndi anthu amene amachita kulirira love offering, kuyilirira kwambiri zedi, ndi anthu amene amachita kupanikiza wanthu kuti awadyetse ndi kuwasamalira. Amatero kodi mwafufuza amenewo ndi aulesi kwambiri. Kumunda sapita nthawi yolima, nthawi imene amakhoma 40 days fasting. Akuluakulu, kodi muti muzipeza bwanji? Mkutheka zomwe munda ali nawo koma saulima ulo pang'ono konde ati ngauzimu. Amatero uzimu sakuyiwalitseni udindo wanu. Ngati ndinu bambo, musayiwale udindo wanu wa pabanja panu wosamalira ana banu, aphunzire, asamalidwe. Ndinu mayi, uzimu sumakupanga munthu mpaka na kufika poyiwala udindo wako ngati mayi, ngati mkazi wa munthu. Ayi.
ngati ndiwe mnyamata msikwana usamafike pokuyiwa udindo wako kuti ndiwe mwana wapa khomo ndipo kuli pa skulu ufunika uphunzire. Ayi ndi uzimu somwe umene umakulimbikitsa kuchita zinthu bwino. Ukamakhala nkumawerenga mabuku a miyambo okuphunzitsa khama pa zinthu, iwe nkumalimbika. Ndizofunika zimenezi. Usabisale kuseri kwa uzimu chifukwa ndi waulesi. Musatero. Tamvani mzimayi atapita kwa Elisa. Funso limene Elisa aukampatsa akudandaula kuti munthu wa Mulungu tamvani, mzanu uja ari mumatumikira na limodzi uja apadandisiya uja wandisina mavuto awa, taonani ndapanikizika. Mayido akupita kwa Elisa atapanikizika kudali kokapemphatu kumene akupitako. Tiyamika mbuya Elisa sadafunsa kuti sidambika liti zimene chifukwa dali nkhani yayitali ndekuti. Elisa akufunsa uli ndi chiyani? Akuti ndilibe kena kalikonse. Ndikuti mwaona anali man of God, amatumikira ndithu bwinobwino koma pa khomo pake popanda kena kalikonse. Kuti pakozi kapotsamira pa banthu. Okondedwa, phunziro ili likuthandizeni kumalingalira kuti mudzikhala ndi zimene mudati mwamwalira inuyo, ana vanu, akazi vanu, amuna vanu akhozokhala ndi zinthu zowathandizira inuyo kulibe. Ndizofunika zozipezanso nkulimbikira kwanu, zozipeza muzeru zimene Ambuye wakupatsani ndizofunika. Atamfunsafunsa uli ndi chiyani kuti ndilibe kalikonse kupatula timafuta tochepa chabe. Kunena kwina ndi kuti moyo umene akuluakulu amakhala unali moyo wopanikizika. Iyi ndi auzimu koma wopanikizika ndi opsinjika m'magawo ambiri. Mukudziwa kwanza ambiri amadafika potayirira za uzimuzi nazi mande mungaonena kuti basi iwo azingokhala mbali imodzi za uzimu, koma magawo samene moyo wawo mzofunika adasitayirira kwambiri ndi amene amaganiza ngati kuti Mulungu ingongo walemeretsa, ndi amene sakuchedwa kunamizidwa ndi anthu abodza, ndi amene amaduduka kumangopita uku ndi uku kufunafuna kuti zonse zachitikire chifukwa iwo amapanga bypass malingaliro ogwira ntchito ndi kudzichepetsa konse. Si choncho. Moti ndimati ndikulipisa nonse amene mugwira ntchito mukulimbikira ndithu, ndi mmene timapezera chuma, ndi mmene timapezera zosowa za moyo wathu. Sikuti poti Mulungu adakuyitanani ndiye mukhoza umakanika kuchita zinthu anangabusa ndi ndimufuta ministry. Inde ukhoza kumachita zinthu zina zinthuzo zimadziyenetsa zokha, iwe uli kuutumiki ndi ukundalama zulowa. Nizofunika tingoyerekeza kuti no uli ndi nyumba ingakusenza utumiki ngati zotheka kabisa. Zina ena akakuchitira kwina kwake, iwe uli kwina kwake basi ukatumikira zotumikira nazo Ambuye nkumakupatsa zera muzimenezo ndizofunika. Mkulu uyu sadatero, iye amangolibwa ndi kutumiki basi mulipatse vicho chote cha lero basi. Zimenezi zinabala mavuto. Mukuganiza kuti ana ophunzira bwanji mukachita uzimu wa ulesi. Uzimu tsono mavomera ukamapemphera basi uyiwa nazo za moyo wako wathupi, hayi nditu kudzonza kukufikirani koma gawo linali mukhabe osowa basi. Mbali nayi ziyenda ndipo tuziyenda bwino kwa mpiri zeni mukayima nkupantha gospel zitheka, koma mbali nayi ikuvuta mbeni basi. Taonani mzimayi akafika mpaka napomvetsa chisoni potere angongole ndi kumuvuta potere, kumuvuta sati masewera mzimayi ndi kusowa zochita mpaka upita kwa Elisa. Elisa zili kunyumbako sindizo, ndilibe kena kalikonse munthu nanga amuna anu amatani kuti iwoto amangokhalira tuzainu zomangoyenda basi samachita kena kalikonse kuti tikhoza kupezera ndo. Ndiye kuti muone titatitizame ngati akufika posowa ndi chakudya chomwe amavala bwanji, amafunda chiyani, moyo wawo makhala bwanji. Okondedwa ndimati ndikudandaulireni mu usiku wa lero za uzimu zimuzimvetse bwino kwambiri. Sizimaletsa kuti ino mudzitakataka ndi kumapeza zosowa za moyo wanu. Ayi andikudzera mu zimenezo ndi zimene Mulungu amadalitse mutu wanu udzigwira ntchito. Mutu mwanu abale wanga muli nzeru zambiri zimene Mulungu adayikamo, zimene munafunira muyambe kuzigwiritsa ntchito kuti mupezenso zosowa za pa moyo wanu. Mulungu akhoza kuthandizani. Osamangokhala chete
andi mwatsokanso ambiri amene amakonda kukhazipa moyo wauzimu amalola timatama kuti sangachite ma business ng'ono ineyo man of God ndiyakhala ndikugulitsa ineyo ndikugulitsa kabicha ine zimenezo akuluakulu tadzichepetsani kudzera mu zazing'ono zimene mungayambe ndikuwuzani Yehova akhoza kukukwezani kwambiri zedi. Ameni. Kugwiza ntchito maubale abwino amene muli nawo kale zazikulu za Mbuye zikhoza kuchitika ndikuthandiza wina wake pamenepo amene ndithu iyeyo akubyala moyo wa ulesi chifukwa chomwe angoti musadzita nguwanikitse mabodzabodza ayi mutu wanu udzigwira ntchito kunafunika kwina munene mawu kuti ayi ndipumule munafuna munene kuti ndipemphere kaye munafuna mukhalenso ndi nthawi inuyo yomwe apapa ndili ndi banja langa ndipangeko izi ndikukagwira ntchito ndikuwuzani zimene ndi zofunika simungakwanitse kuchita kena kalikonse nokha munafune muzichita izi koyenerera. Paulo amene ali wabize kwambiri zedi imafepo nthawi amakhala ndi nthawi yopanga matenti kumagulitsa kuti ziyende apeze zosowa za moyo wake komanso zimuthandizire pakutumikira. Chitsanzo chabwino Paulo kwambiri akunena mawu pena Paulo kuti ife timagwira ntchito ndi manja wathu kuti tisakulemetse ndisakhale chipsinjo kwa inu ayi ndithu chitsanzo chokoma. That's why amalimba mtima wauza ndakuwuzani kale kuti osagwira ntchito asadye aukamba ndi odzazidwa ndi Mzimu Woyera mwauzimu kwenikweni ndikubwereza mawu ake omwewo. Gwirani ntchito kondedwa musapangitse banja lanu kukulukutika mumanamizira kuti Mulungu adandiyitana kapena ndikugwira ntchito ya Mulungu ayi ntchito ya Mulungu simaletsa kuti inu mugwire ntchito ndikupeza zosowa za moyo wanu. Ndizijatu madana ndi ena amene akuchita bwino ukumati ndifiri nasana ndipopeza inu mwina nkuteka zikukanikani kutero sakuyambitseni moyo wotero. Tamika Mbuye chifukwa cha Elisa kuti Ambuye akuthandize upite kunyumba kwako ukatenge mitsuko yambiri timafuna tochepato zikatsanyulira mu mitsukoyo pasakapeza ukapeza mitsuko yambiri zedi adakachita chimene chozizwa chidachitikadi mitsuko chidadzaza mpano yosowa chipoti akhoza kutengera ndi adabwera kwa Elisa nditana kuti yes kagulitse ukabweze ngongole ndipo zinazo zikusunge iweyo. Kunena kwina akumulozera kuchita business yamba kuchita malonda tsopano kuti upange survive moyo mwako. Ndekuti adafunikanso mzimayi kuti akakagulitsa nakabweze ngongole ugulitsa mafuta enawa na ambe kukoza kuzuza pakhomo pake ndekuti akatero akaodenso mwenso mafuta ena chifukwa ampatsa idali kapitolo yoti yambe kukonza moyo wake tsopano ukhale moyo wabwino. Andi zimene zinamuletse kupemphera ndekuti amapitiriza kupemphera koma ali mpogwira tsopano alibe ngongole ali ndi mfulu. Elisa adawalozera chimene akadachita kalekale chidakawapewetsa lowa mngongole chidakawapewetsa kukhala m'mavuto chidakawapewetsa kukhala m'masautso ambiri. Inunso okondedwa ngati mutsamira pa moyo wanu gawo limodzi lango lipopeza ndine membala wa mpingo ndine mvangeli ine ndimakhala m'mafellowship ine ndimatere nkuyiwaliratu zosamalira moyo wanu wathupi kugwira ntchito musautsidwa. Mbali ina kapena inzake mukhala opanikizika zimvetseni bwino zauzimuzi zimafunika chidziwitso ndichifanira kuti moyo wauzimu koma wopanda nawo chitsanzo choyenera chimakhala chipweteko zambiri siziyenda munthu umapanikizika. Ambuye akuthandizeni kukuunikirani pamene mukutumikira Ambuye pamene inu mukufalitsa uthenga pamene mukhala m'mafellowship mukuchitanso chiyani chokusamalirani pa moyo wanu wa tsiku ndi tsiku kuti muzidya pakhomo panu muzivala bwino zoti zimazikupezani muzita kuziyankha ndi katundu amene muli naye komanso muzikhala ndi zina zopereka ku utumiki njira nayo ya Ambuye kuti iziyenda mukuzipeza bwanji zimenezi ndi zofunika sizimangogwa ngati mana kumwamba zimafunika inu mulengepo gawo. Ndiyembekeza uthenga uwu kuthandizeni kuti mukhoza kukhala ochilimika pa moyo wanu pamene mukupemphera. Gwirani ntchito zanu moona mtima zosakusokonezani pakutumikira kuti dzina la Mulungu likhoza kumalemekezeka. Ambuye akuthandizeni okondedwa kutenga uthenga unayika mtima mwanu kupita chitsogolo. Akhoza kunyozani wena akhoza kunenani wena awo bjera mabizinesi awo amakhala mahule gwirani ntchito pamene mukutumikira Ambuye
Yehova adalitsa inu mene muchita izi. Amen.